Tere tulemast Mõniste Ritsiku kirikusse. Tegemist on Eesti Apostliku Õigeusu kirikuga ja kiriku täisnimi on Mõniste Ritsiku Ristija Johannese kirik. Kirik on ehitatud siia 1855. aastal kohalike koguduse liikmete poolt. Enne seda toimetas kogudus juba aastast 1837 toonase preestri Johann Koloni nii-öelda juhatusel, kes siis tõi siia 400 eestlast õige usku. Täna on kogudus jäänud küll väikeseks, aga siiski meil on preester. Preester Timoteus Vassel, kes käib meie juurde siia kord kuus. Iga kuu neljandal pühapäeval toimuvad meil siin teenistused ja koguduses on tänaseks umbes paarkümmend inimest ja tegelikult teenistustel on meid tavapäraselt kuni 10. Aga rõõm on selle üle, et kogudusse on lisandumas ka nooremaid liikmeid, sest ka mina isenesest olen koguduse liikmeks astunud paar aastat tagasi. Kirik on omapärane selle poolest, et on siin piirkonnas ainukene puitkirik, tegutsev puitkirik ja ainukene õigeusu kirik ühinenud Rõuge vallas. Omapärane on ta oma arhitektuuri poolest ja kindlasti ka selle poolest, et meil on märterpühakuks tunnistatud kaks kohalikku inimest, kes olid ka kogukonnaliikmed ja koguduse liikmed. Tegemist oli Theodor ja Anna Pettaiga, kelle mälestuskivi on avatud siia kiriku ette 2016. aastal. Ja nemad olid väga aktiivsed kogukonna liikmed ja ka koguduse liikmed. Theodor Pettai oli siin nii-öelda köster ja nende saatus kahjuks läks sedasi, et Theodor Pettai oli Vasseroosa algkooli juhataja. Tema abikaasa Anna Pettai oli samuti sealne kooliõpetaja. Nad tegelesid aktiivselt kaitseliidus, noorkotkastega, kodutütardega, aga kahjuks võõrvõimutulekuga 1941. aastal küüditati perekond Siberisse ja kahjuks sealt nad enam tagasi ei tulnud, tulid tagasi nende tütred. Ja siis nüüd aastal 2016 tunnistati Anna ja Theodor Pettai Mõniste Ritsiku Ristija Johannese märter pühakuteks. Kui nõukogude ajal väga paljud kirikud tehti ümber väetishoidlateks, nad jäid rääma kasutuseta, siis tegelikult paljud kirikud ka ju hävitati. Aga meie Ritsiku kirikul läks sedavõrd hästi, et võõrvõim siia sisse ei tunginud, kirikut ei laastanud, aga kirik oli siis tegevuseta, kogudus ei toimetanud, ei olnud preestrit ja alles siis taasiseseisvunud Eesti ajal sai uuesti kogudus siin tegutsema hakata.